Estadus Unidus Amérika fasilita treinamentu Mine Action Program ba membru Unidade Espesiál Polísia na'in neen husi Seksaun Explosive Ordnance Disposal durante loron lima. Abertura ofisialmente treinamentu Mine Action Program ne'ebé fasilita husi Estadus Unidus Amérika ne'e hala'o husi Vise-Ministru Interiór António Armindo iha Unidade Espesiál Polísia Bairru Pité, Dili, tersa-feira, loron 3 fulan Maiu tinan 2022. Iha ámbitu serimónia ne'e, Unidade Espesiál Polísia mós simu ekipamentus harahun sasán funu nian iha Timor-Leste, hodi fó protesaun no seguransa di'ak liu ba timoroan tomak. Enkarregadu negósiu Embaixada Estadus Unidus Amérika iha Timor-Leste, Tom Daley hateten, formasaun ne'e reprezenta kompromisu importante apoiu EUA ba PNTL nia esforsu sira hodi hadi'a di'ak liután seguransa ba povu Timor-Leste. The training beginning today represents an important commitment in our support to the PNTL's efforts to enhance the safety of the Timorese people. Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Faustino da Costa, iha nia intervensaun hateten, ho ekipamentus ne'ebé iha sei kontinua ho formasaun iha semana balun nia laran. Nia mós husu ba membru sira atu aproveita kursu ida-ne'e ho di'ak. Iha oportunidade ida ohin, la'ós de'it ita atu simu ekipamentu sira-ne'e para atu utiliza nune'e, maibé mós ho ekipamentu ne'ebé iha, sei iha kontinuasaun de formasaun iha semana balun nia laran. Membru sira hotu tenke aproveita kursu ida-ne'e ho di'ak. Nune'e ita bele hala'o ita-nia servisu ba futuru sai di'ak liután. Komandante ne'e mós informa, durante ne'e PNTL liuhusi Unidade Espesiál Polísia servisu hamutuk ho Komandu Munisípiu, unidade no entidades tomak, hodi halo limpeza ba restus no materiál abandonadu sira funu nian ne'ebé eziste tinan barak nia laran. Maski nune'e, formasaun no koñesimentu ne'e presiza iha ekipamentus ne'ebé nesesáriu atu labele fó risku ba sira-nia an no ba komunidade. Reportajen Adaza Vieira, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.